How are you, boss? Good. Ready to go? Not too bad, eh? Good, good. David Roberts dwi'n gweithio i Undeb Rygbi Cymru yn y Gogledd. Wythnos yma, dwi'n ffixar i tîm rygbi Fiji. Dwi'n meddwl nad yw'r cynnig cyfle agorad wedi gael yn gweithio'r Undeb, so do'n i'n falch effenno a dwi'n edrych ymlaen nes wedi gael y cynnig. So, rhif rôl i wsos yma ydy edrych ar ôl y tîm dros yr wsos cyn y gêm nerbyn Cymru. Tria bod mor helpful a fedra i wneud i wsos mae nhw'n aros yn Gymru mwy o hwylus a llai stressful i nhw a allai bosib. So, da ni ar yr ail siwrna ar y funud i bigo tîm cenedlaethol rygbi Fiji fyny wan o'r maes awyr. Mae'r tîm wan ar y ffordd o Caeredin di bod yn chwarae yn y bydd yr Alban ddoe. Maen nhw'n glanio Bristol wan am 4. A wedyn ni eisiau mynd yn ôl eto wedyn i Bristol hyn yma i bigo 2 arall o Ffrainc sydd yn glanio. Tro gyntaf i fi wneud o, so mae'n broses i newydd fi, so ie, dwi'n eitha nerfus. Da ni rhedeg bach yn hwyr fyd, da ni wedi hit y traffig hanner tymor, so da ni'n chwarter awr yn hwyr, dwi'n gobeithio fydda ni bod yna mewn amser neu bod nhw'n bach hwyrach yn glanio. Yn bell o'na. O'n i wedi cael cyfle anhygoel yma, ac o'n i'n methu coelio'r peth ond ar y diwrnod cyntaf, o'n i'n mynd i bod yn hwyr. Dal yn disgwyl ffeindio allan os dyn nhw wedi glanio eto. So gobeithio reid i yna mewn amser cyn i nhw gyrraedd. Da ni wedi clywed yn mynd eto. Oh, serious? Any sign of them yet? She's just about 80. Ac o'n i lwcus bod Stu yna, y liaison officer arall sy'n brofiadol di wneud o blaen. What do you want me to do? Do you want to lead or do you want me to follow? It's up to you. It's entirely up to you. Whatever. If you've got more of an idea where you're going, actually, probably best if you lead, if you don't mind. If you're happy to do that. Yeah, something to put in right now. Go grab stuff for the toilet. Oh, coffee and stuff first, yeah. Yeah. Are you right? Welcome. You okay? David, nice to meet you. Hi, I'm David. Nice to meet you. You right? You okay? Oh, how's the flight? Oh, you right? You okay? Hi, you right? You okay? David, nice to meet you. You okay? How was your flight? Okay? Dwi wedi gwneud headcount, so dwi'n gwybod faint sydd ddim darfod o'na, so dwi'n dal ar am 3 munud arall, wedyn ei ddechrau am gweddill yn ôl am y bus wedyn. Right, see you later. Oedd hi'n rhyddhad gael pawb i'r gwestiwn Gaerdydd a pawb yn setlo fewn. Just y dechrau dyna. All good? Give us a shout if you need anything anyway. Cyn i'r tîm gyrraedd am ei sesiwn y fforddi gyntaf, ond a ddipyn o waith paratoi a setio fyny wneud. Mae tîm Fiji yn cael dipyn o stwff efo nhw, rhwng bagiau meddygol i'r doctors a'r physios a stwff cyfarthrebu. Dan ydy kidsman Fiji, a mae o fi'n gweithio eitha agos efo'n gilydd. Happy? Hapus? Hapus. Hapus. Hapus is happy. Hapus is happy. Just prepping for before training start. Yeah. All balls out. Ymarfer. Ymarfer. Ymarfer is training. Ymarfer. Tell us what you've learned today so far. Today I learned Ymarfer. Yeah. Shiduski. Shiduti, yeah. That's what I remember. Boreva. Boreda. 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 Good morning. Yeah. Boreda. Yeah. There'll be a Welsh session now every morning. And then you'll be tested at the end of the week. It will be a Welsh language lesson every morning. You'll be speaking better Welsh than Stu by the end of it. Size 5, 9.5 kilos. Yeah. First time to do LO in another campaign? Yeah. And never done it before. Stuart's done Georgia and South Africa last few years, but it's the first time for me. Hopefully not the last time. If you come back again,
might be here to look after you again. If you're back next year, or the year after. They say manually if you don't have the gauge. Oh, yeah, it's a press. Press down, you keep going down further, Yeah. then you know it's not a 9.5. It's 9.5. It is. Yes. Try to make everything as easy for them as we can. We can relax now. Yep, spot on. Ideal. Yep. See you in a bit. Bye-bye. Gret, newydd barcio a tynnu fyny wan, so disgwyl nhw'n ymlaen rhywbryd. Fes ti word to liaison officer arall yn cyfarfod nhw, wedyn ni to gerdd y drwad wedyn. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i fewn i'r gym wedyn. Nhw'n barod i fynd. Bus has just pulled up now. Hey Daniel, sir. You alright? Morning. You right? All good, mate. You? Morning. You right? Yeah, all good. Morning, bro. Morning, mate. You okay? Good, bro. Morning. You right? Good. Hi, Bill. Hey. Dwi dal wedi coelio bod fi yma yn ganol chwaraewyr gorau byd. How are you, boss? Not too bad, thank you. How are you? Good. Ready to go? Not too bad, eh? Good, good. Pawb yn eitha hwyliog i weld bore yma. Barod amdani, dwi'n meddwl. Bach yn... Oed, just... A mae o'n... Ti'n meddwl bod chdi'n nabod nhw'n ar ôl gwario cwbl i adran nhw i gyd. Dwi'n bit basio chdi update bore da yn ysgwyd y law, di nhw i gyd yn gret, chwarae teg. Ond na, mae'n gret gallu bod yn croesawu nhw a rhoi croesau cynnes i nhw yn ei ymarfer cyntaf bore yma. Y ffordd i'n hun fan yn y gogledd, so mae'n sort of agorad llegad a gallu bod mewn efo tîm proffesiynol fa chwaraewyr gorau yn y byd yma hefyd. Jyst yn edrych ar sut maen nhw'n ymarfer, yr environment, be maen nhw'n neud, sut maen nhw'n neud pethau. Ia, mae jyst yn fatha, surreal, really, gallu bod yn rhan o'n efo gael cyfle i fod front row seat, lle pan ti adra, ti'n gwylio'r gem ar y teledu, ond ti'n syniad beth sy'n mynd ymlaen yr wsos cynt. Gret, gallu gweld nhw yn agos a gallu dilyn o gwmpas a trio dall be nhw'n siarad amdano fyd, mae'n anodd dall be nhw'n dweud pethau weithiau, na jyst gweld patryma maen nhw'n drwa, faint o galad maen nhw'n ymarfer ag sut maen nhw'n paratoi ar gyfer y gem. Ond ia, mae'n nuts bod mae'n agos dydy i wadu yn gwylio nhw'n ymarfer. Ti'n gweld ni di'r unig bobl sy'n yma hefyd, so mae'n effer o privilege fod yn onast. Ti'n mynd i ffenol o lwcus gael bod yma yn gwachio nhw'n mynd drwy pethau. Go. Mae'r hogiau'n ymarfer yn galed, ond mae'n bwysig bod nhw'n gallu gael amser i ymlacio a mwynhau hefyd. Nathon ni drefnu mynd â nhw i Crazy Golf, a gael ei gallu gweld yma yna pa mor gysadleuol oedden nhw. Byddwn ni'n cweit o sylweddoli ydy faint o flinedig ydy'r holl deithio mae'n gallu bod i'r hogia. Maen nhw wastad yn gorfod bod on it, so mae'n just fydda, so byth amser i relaxio. Bob tro maen nhw'n gorfod mynd i'n ôl bwyd, brecwas, ginio, te. Dydy mae'n amser off na, mae'n amser sut maen nhw'n gorfod dal bod yn meddwl am y cep beth sy'n dod nesaf, beth nhw'n gorfod prepio am nesaf. You ready to be famous now in Wales? Yes. Hiya. Hiya, you okay? We've got a Fijian here who'd like to sample your famous Welsh cakes, if that's okay. Of course, so we've got... Do you want to ask or do you want? Gai? Kai. Gai? Kai. Cacan? Kakan. Gri? Kakangri. Cacan Gri. Kakangri. How many? Pint? 2. Pac o 6.
Smells nice? Yes. Go on, have a try. Tastes good. Tasty in Wales, well, in Welsh means blasses. Blasses. So if you think they're tasty, you can say they're blasses. In Fiji is a kutoka, or say something is binak. Kanabinak. Canabinaka. Kanabinak. So like a pudding back at home. Yeah. If you'd have to choose your pudding back at home or a Welsh cake, what would you choose? Welsh cake. Welsh cake every day. So yeah, we've just realised that we actually share the same hymn, Bread of Heaven. In Fiji is like, they say, Vecio wana turanga, mendalo tuwakanya, ni sere kanayaro. It's the same meaning, but it's just sang in a different language. Son in different language. Nice. Wrth i'r wsos fynd yn ei blaen, dwi wedi cael cyfle i ddod i nabod y bechgyn yn well a treulio amser efo nhw yn y gwesty. So how are you feeling now for Sunday? Ready? Ready for Sunday? Excited? Covered or they open the stadium? Covered. Covered. I think they're keeping it closed for the 3 games that's there. But hopefully there'll be a few more ticket sales today, tomorrow and Sunday then, so you can buy tickets right up to kick-off, so. This is going to be 11-0 or 12-0, I think so. Three two. Thank you. 4-4. 4-0. Game's back up, Dad. Iechyd da. What else do you remember? Bore that. Bore da, good morning. Hey, no. Thank you. Ie, newydd gael cyfle o ar ôl swper i fynd fewn i Devotion neu Team Fiji'n canu a gweddio cyn i cyfarfod tîm. Ie, oedd hi'n gret gan mynd fewn a just, dwi'n meddwl o'n i'n bach yn blown away fod yn onest. Just yr emosiwn a faint o bwerus oedd yna ddon. Ie, rhywbeth o'n i wedi bod y blaen o'n. Mae lot fwy na rygbi iddyn nhw, be maen nhw'n neud yma fyd, mae lot fwy na'r gêm ag be maen nhw'n gallu yn y rygbi a faint o agos ydyn nhw. Boys! So Captain's Run ydy'r cyfle, yr unig gyfle'r cyfle dwytha. Diwrnod cyn y gêm i'r tîm gael dod yma. Maen nhw'n cael 70 munud o amser ar y cae. Ia, so jyst dod i arfer efo, mewn hollol profiad gwahanol gallu chwarae efo'r tod i cae. So mae'n bach yn moist a bach yn lyb yma. Mae'r wsos di hedfan a mae jyst y gwaith calad i gyd bron iawn a gorffen rhan pawb yma, pawb yn barod i fynd. Fod yn onast, dwi ddim eisiau fi gyd orffen.
jyst i bod yn... Oes, dwi eisiau amser i ba fyny fo bach y gwsg, ond dwi'n gytu bod o'n bron iawn o ddod i ben. Edrych ymlaen a dwi hefyd, dwi'n eisiau llun dod lle mae bob ddim yn mynd i fod drosodd, rili. Cos wedi bod yn brofiad, byth cofiadwy, a just dwi'n eisiau forfan fod yn onast. Mae'n anodd, cos dwi'n Gymraeg a dwi'n gweithio ar undeb. Mae'n amlwg, mae'n halon i'n Nghymru. Ond, drin amser efo nhw a paratoi at y gêm yn erbyn Cymru. Mae o'n, ti'n teimlo'r sort of connection yna at y Fijians hefyd. So, mae'n sefyllfa effernol anodd gwybod be i deimlo. You right? Dwi'n gweithio ar undeb wan, rhwng 3 mlynedd ac o'n i'n swyddo cwb i'r undeb cynt, so dwi fewn efo rygbi a symwyd a hwn definitely di'r profiad gorau dwi wedi gael yn y maes rygbi a dwi jyst yn wir ddiolchgar i'r undeb rygbi Cymru am gael y profiad a gobeithio fydd o ddim y tro dwytha fyd, achos mae hyn yn digwydd bob blwyddyn. Ond dwi'n meddwl bod fi sy'n wedi gallu gael tîm gwell i fod efo yna Fiji, mae o jyst i bod yn y profiadau dwi wedi gael os yma. Dim jyst lot o profiadau fyd dim byd yn gwneud efo bod ar y cae rygbi, pethau oddi wrth y cae, dysgu mynd i williant nhw, y canu, a jyst faint o ddiolchgar dyn nhw bob dim, faint o glen dyn nhw, a jyst dod i'n abod pawb, mae wedi bod yn agoriad llygad a jyst wbath fydd efo fi am byth.